Ketiv. Hitin akijih e ti chu. Tehillim a na. Chatzot laila akum lehodot lach. Tehillim a kisei dan a chun Leng David in Pathen avahchoina chu ipi ti asei ham ti ahile, jan khangkim in akum, ka tho ing katin, lehodot lach, nangma navahchoi ing kate, ati chu. Hitia chu Leng David in Hashem koma hi thangvahna la nasa ji e ti. Jan khangkim teng le ka tho ing katin, thangvahna la nahenga sa jing. Nangma henga sa ing kate, ahilou le nangma navahchoi ing kate na. Ati ji e ti chu. Achu Gemara in question ahung doh a, ipi hung sei ham ti ahile, Vechi David bepalga de leleya hava kai. Ipi hung, Leng David chu jan khangkim bou a chu tho ji ham ati chu. Phat dang a chu imu ji a, jan khangkim phat le bou chun tho ji dan ham ati. Me'urta hava kai, nilhah til a kona chu toupan ji hitalou ham ati chu. Nilhah til a kona chu imu lou a, jan khovah keke a tou ji hilou ong, tin adong e ti chu Gemara in. Hoilai kona proof anei am Gemara in. Nilhah til kona chun atou e ti pa chu. Ketiv Tehillim ama kijih chu ipi kisei ham ti ahile, Kidamti baneshev va'ashavea, ti na. Neshev chu ipi ham, dol in sei tiu hia, va'ashavea, nangma kavahchoi e ti chu. Ipi ham, umimai dehai neshev, urta hu, ipi ong, neshev chu ipi hi ong, urta hu, hichu la, urta ti chu erev na, ahsi so hichu la ti chu. Abana, pasuk ahung pi be kit a ipi sei ham ti ahile, dichtiv baneshev be'erev yom be'ishon laila va'afela. Baneshev na, neshev chu nilhah til ti uva, erev ti chu nilhah lang hi a na. Nilhah jan, nilhah a, ahsi so tina hi chu. Hiti chun Mishle a kijih e ti chu. Jan ahi ta, nilhah ahsi so ahi momo e ti pa chu Mishle a kona proof jong pe kit ta chu. Neshev pa chu. Ahuti a chun hilai kona imu chu ipi ham ti ahile, Leng David chu jan khangkim in athoudoh jin Pathen koma thangvahna asei ji e iti pa u chu Amar Rabbi Oshaya. Rabbi Oshaya in hitin asei ti na. Hachi ka amar David. Leng David in asei nom chu ipi ti eiseipeh nom ham ti ahile, ajeh chu langkhat langa isei nauva chu jan khangkim le athou e tiu chu na. Khat lang kit a imu chu ipi ham ti ahile, nilhah til a kona Torah asim pan ji tai, ahilou le tou pan ji tai tiu chu, Pathen thangvah pan ji tai tiu chu. Ahile kikal dan a um ta chu. Langkhat langa jan khangkim a thou tiuva, langkhat langa chu nilhah til a kona chu imu lou hel a chu. Ati kit le kikal dan a um ta chu. Ahile ipi ti isuhto diu tam ti ahi. Gemara in question adoh ta. Chua chu Rabbi Oshaya hunga ipi hung sei ham ti ahile, Leng David kavana chu hitia sei nomna ahi ti chu. Ipi ham ti ahile, Me'olam lo avar alai chatzot laila bashena, beshena. Ahi ti khangin api la kona thi chan chu. Leng David a dinga hi jan khangkim kiti hi apel kha lou ahi e tina ahi e ti chu. Imutna a na. Jan khangkim chan hi imut a hi anga ti um kha lou ahi e ti chu. Imu kha lou tina chu. Kipel kha lou, jan khangkim apel kha lou chu khatvei cha. Mihem chu khatvei teng le jan khangkim le kithou jou ji, khatvei le kithou jou ji lou chu nang chu. Ama chu khatvei cha jong hi fel kha lou ahi e ti. Athi chan a jan khangkim a miss kha lou ahi ti chu. Rabbi Zera amar, hitin asei Rabbi Zera in. Ad chatzot laila haya mitnamnem kesus. Mikan ve'ilach haya mitgaber ka'ari. Rabbi Zera dungjui a chu, nilhah til a kon chun jan khangkim chan chu, sakol imu bangin ei imu ji e ti. Ata jan khangkim ahung hi a kon chun, keipi bahkai bangin ei imu tapoi ti, tha ahat in, akisuhat in ei imu tapoi ti. Ahile, question chu, sakol imut chu, sakol imut bang ei imu e ti chu na. Sakol imut chu iti imut ham ti ahile, Maharsha chung langa sei dan a chu ipi sei ham ti ahile, Shitin nishmehen ti. Hai 60 vei. Namit nasina hai 60 vei nalah khu, chu khu sakol imut ahi ti chu. Hitabang a khu imu ji a, khang ji a na. Tua chu khat ga sim kit le, imu kit ji a hai 60 jou phat le chun khang ji ji chu. Ta chu jan khangkim chun chu, ta chu um ahi e ti. Ahivang jan khangkim ahung hi a chu, keipi bahkai banga hi thoudoh ji a, Pathen vahchoina la asah ji ahi e ti chu. Lai keipi bahkai ipi dinga hung tekah ham ti khatvei a nasei bang uva chu, keipi bahkai kiti hi ahatna hi amit ahin, amit khu ikanpeh ahile atha bei jing ahi e ti chu, keipi bahkai khu, lion khu, athahatna amit ahi e ti. Ben Ish Chai dungjui a na. Amit pa khu nakanpeh ahile atha umlou jing ahi e ti. Tabanga chu mihem jong athahatna amit ahi e ti. Achu amit pa hi aha jou laisea, lekha asim ngap laisea chu, Torah lama lhagao lama sei hi ana. Ahatna pa chu kibe ahi e ti chu. Rav Ashi amar, עד חצות לילה היה עושה בדברי תורה, מכאן ואילך בשירות ותשבחות. Rav Ashi dungjuia chu חצות לילה, jan khangkim chan chu, nilhah til a kona jan khangkim chan chu, Torah in akidih jin Leng David chu, hichea kona chun, jan khangkim jou a kona chun, la asa in, Pathen thangvahna la asei ji tai ati. Ipi ham eihil got u, Leng David in. Hilai ipi dia Leng David thusim Gemara a hung sei u ngai, ipi hung hil nom vo. Talmud Bavli, Masechet Yoma 35b na a kisei in tin. Ipi kisei ham tia ahile, mi thum hi ahung uvin, athi jou u ahin na. Hiche mi thum ho chu koi ham tia ahile, mi vaicha ahin khat. Anina a chu mi hausa, athumna a chu mi phalou. Amaho thum hi nikhat hi athi jou u hin van kot a thutanna mai a hung ding khom tauve ti chu. Amasapen in mi vaicha pa hi thudohna anei masapen tauve ti chu. Ipi thudohna anei uvam tia ahile, nadam sunga Torah a nakidih am? Torah simna dinga phat nakisem am katina. Tin adong tauve ti chu. Chua chu mi vaicha pa chun ipi asei ham tia ahile, ipi kilo di, inatoh ibui to na. Upai umlou, neh le chah kahol ngai, ka insung mi kavah ngai. Hitia chu kabui jeh a chu Torah simna ding phat kanei theilou ahi e ti chu. Kavaichatna jeh a chu ti. A chu Pathen in ipi asei ham tia ahile, Hillel HaZaken sanga nang navaichat jo ham ati chu. Hillel HaZaken chu koi tabang, ama chu ipi tabang, ichan a navaicha ham tia ahile, ama hin cheng khat lona ding ahin, ama le ama akipedoh jin min aguina. Mo khanga te, ei sum a isei le cheng khat tiu te. Cheng khat lona dinga hi, na natoh jeh a. Makhai a chu a insunga neh le chah a chu ipi kham achohdoh di makhai a chu. Ahivang a chu, makhai kit chu ipi a man ham tia ahile, Torah sim, amaho khanga chu Torah sim, nasim nom ahile, Shomer pa sum napeh ngai chu, entry fee napeh ahile, nalut lut ding thei ta chu. Chua chu, ahapta kit a hi, ipi tam tia ahile, na atohna ding mun nei talou na. Ahile sum alona ding nei talou jeh a chu, a insung mite avahna ding nei talou chu. Ahivang chu Torah chu la ngaina mama, sim nom mama jing. Sum peh ding nei talou, Shomer pan lutsah talou chu. Alutsah talou phat a ipi bol ham tia inchunga kaldoh a, nahetsau hi ana. Simeon toh Avtalion khanglai hi a. Ahile ama ding chu Rosh Yeshiva, Rosh Kollel hi hon chu. Ahile lut thei talou phat inchunga kona kakal a, agangai hita chu Torah thu chu. Angai a, ahetsau a buh kheh lai hi a, buh in atum dan a, chu thilhih chalet ana. Hitia chu thusim hung um hi chu. Ahile hitia mi vaicha pen pa bon chu, hichan khop a chu panga Torah ngainatna nei a, hitia chu apan thei le, nang ipi nahi a, navaichatna chu lona nei chu la. Ahile ipi dinga Torah simna dinga phat nakisem lou, tia adoh phat le, sei ding ahet lou ding ahi e ti. Anina a mi hausa pa hi tua ahung dong kit tauve ti chu. Ipi dinga nangin, hibanga sum hao a, Torah simna dinga phat nakisem lou, tia adoh phat leu, ipi kilo di. Harbe nechasim, harbe de'aga kiti chu la Mishle a na. Sum le pai hao lai sin lungkhamna tam e kiti chu la. Business tampi ka run ngai, ipi ipi ka buipi ngai ti hin asei tai chu. Ahile chua chu Pathen ipi in seipeh diam tia ahile, ahile nang chu Eliezer ben Kharsom sanga na hausat jo ham ati. Eliezer ben Kharsom hausat dan chu apa hin leigolai a kho 1000 hi ama in bahara anei ahi chu, kho 1000. Sa tong. Kho 1000 in bahara lusah chu. Chu chu in lei chunga hi chu. Tui a long 1000 anei kit e ti apa hin. Ahausat dan chu. Ahivang aman ipi bol ham tia ahile, phat seh le, lechem ijat neh diam khat akipoh jin, khotin a hin Torah mi eihil thei aum kha le tin, ahol le le in kakihilsah ji e ti chu. Nopta tou thei chu um nan chu na. Sum le pai nopta neh thei chu. Ama Torah mi eihil ding um le tia hi, mo khang a gari umlou hi a, kenga, sakol ham kehepoi keng ham a che diu hi a, tia chu vah a jing ahi e ti chu. Ahausat dan chu. Natong hi jongle, in bahara chu free a neh thei ta chu la. Hotel ama dinga phat tam tin ahi chu. Ajeh, nang chu Eliezer ben Kharsom sanga na hausat jo ham tia adoh kit phat leu sei ding ahet kit talou ding ahi e ti na. Athumna mi phalou pa. Mi phalou pa chu ipi ding, Torah simna dinga phat nakisem am tia adoh uva ahile chun, amelhoi thim bang ahi ahile, kamelhoi jeh in na. Kamelhoi jeh in nungah hon eidei thei uva, eisuboi uve, tia kilep ding ahi e ti chu a. Ahung kilep teng le chun Pathen in Yosef HaTzadik sanga namelhoi jo dinga nakiginchat ham ati chu. Yosef HaTzadik hoi dan dan chu, asei dan a Midrash hon asei dan uva chu, Potiphar jinu hin jingkah a sangkhol a chu nilhah hin, Asangkhol akhel ji ahi chu. Nikhat a sangkhol sagi vel lang akhel ahi chu. Umdan chu. Ale, hitia chu van akhel khel jing chu Egypt mite hin, Joseph chu ana het nailou tu nidang a chu. Potiphar jinu koma hi talom lom me a, ipi dan a, ajingkah nilhah chan a chu sangkhol akhel khel jing ham tia adoh u ta chu. Adong uvin ahile, Potiphar jinu chun, ka in uva kasuhpau, amel hoi dan mu leu chun nangho jong imacha seipouvin neidem lou diu ahi, ati chu. Atia chu, khat te chu atahsan lou chu. Ale nikhat hi Potiphar jinu chun, hiche aloi ho sese chu ahin khom khom tai chu, numei ho sese chu. Ahin khom khom a, chaksanga hi, cake asem uve ti chu umdan chu. Carrot ho vel a na. Akisah boi lai tah uve hin, Joseph ahin koudoh tai chu. Joseph ahin koudoh phat a hin, Joseph hi ahung vah ahile, numei ho chun ave uvin, hoi asa val uvin, carrot at te chun, carrot at khel chun, akhut ana kiat khah uve ti chu. Akhut ho po chu ana chan u ta chu tai. Ahivang anat lang ahet lou ahi ati. Mel hoi val val in, lunglut dan u chu, akhut akichan tan u ta chu. Tak, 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 atan u ta chu. Ahivang anat lang ahet lou chu. Achu Joseph kot palanga po pala chu, ai, anai te hung peng pan ahi ve ti chu. Akiat khat lang chu ana het pan ahi ve ti. Achu Potiphar jinun tua chu ana het tauvam tin aseipeh e ti chu. Ale, hicha mihoi kisapa chu, question anei ding chu, Yosef HaTzadik sanga chu, melhoi jo ding ana kiginchat ham tia asei phat leu Pathen in, hichepa chun sei ding ahet talou ding ahi e ti. Ale chu chu, eiho, ijao lou mai thei u na chu ho lah a chu. Khat chu mi vaicha hi a, khat chu mi haosa hi a, eiho, koimacha vaicha um talou pi a na. Ahaosa um talou na. Amelhoi tun jong ki um lou na. Phabep seh a laitah kihi chu. Ale eiho chu, ajam mang thei dinga, court a chu, kilepna ding um dan a um ta chu. Pathen, kei na katong in jan phat le kachol ji val in na. Kachate kavet ding toh kaboi ji val in cha chu kasim man lou ahi e. Iti kha nge nge vai le, chulai a pa hi hung sei chu. Leng David a kon in question hung doh diu ahi ti. Kho ijat nangin mopohna nanei kha am, hung ti diu. Inko ijat navetkol am, ahin ti diu ahi ti chu. Inko khat. Ale, a chu, Leng David bon chun Israel pumpi pu a, na. Phat akisem a, Torah simna ding phat nei thei a, nang inko khat leilei boipi in phat nanei lou na. Ale nasei dan chu inko kahin pe chu, bracha kahin pe chu, complain nahung bol ham le, tia adoh ding ahi e ti chu. Ani kha ding ahi ti. Nakipa lou a, complain joh a nei donbut nam, tia adoh phat le, Pathen, sei, thutah ga kisei le ta, hung kilep ding ta chu, mihem pa chu. Ga sei leu hen, story ding u chu, ikilepna ding u chu. Phat neilou a, abul a ikilep masat pen diu na. Jan phat le chate toh, inkote kaboipi le phat kisem man lou chu la, kigim ji val, phat ong kinei man lou. Ikilep uva ahile, Leng David bon Israel pumpi insung mi ijat ham khat boipi a, nang insung khat meimei boipi in phat anei jou lou na, tia ahin sei phat leu, thudih hung pengdoh pan ding ahi e ti chu. Hiche phat chu ipi in sei diu ham ti ikilepna diu dang chu ipi ham. Ipi sei diu ta. Kasim thei hijeh a vang a chu, Ivit pao kihelou a. Ti chu ikilepna diu chu na. Ivit pao kihelou a, ta kilepna diu ta chu. Hiche phat chu Pathen in, ei miho, night kollel um chu la. Akhutin a night kollel abol u chu la. Achu ipi dan a gajao thei lou, ahin sei phat le. Ei miho hil kadei lou chu. Ei miho dei dei uva na. Koima jui um lou, ahin sei diu ta chu. Ahu tia le, ei miho bouseh chu Torah asim thei u nahi sah na le Israeli khat, English he khat, kigui in lang kihilsah tong o. Hung ti di chu. Hiche phat chu, ikilepna diu dang um talou. Ikilepna thei pen chu ipi ham tile, Pathen thengtah in kisei le na Torah hi kangainat lou ahi, tia isei ding u chu, bou chu hung vat ding ta chu. Ngainatna theng behseh a, ngainatna kanei lou ahi e Pathen. Kalungsung atong kha thei poi na Torah eipeh u hi, tia isei diu, chu bou chu isei diu hung kivat ding chu, achai chai na. Hiche phat chun Pathen ipi in seipeh diu ham. Ale, abul a pat in chu sei tong o, ahin ti ding chu. Abul a pat in chu sei tong o, ipi dinga chu nalep le le ong, ahin ti ding na. Hiche pa chu ipi dia kahin sei ham tia ahile, alhangpi a, lai kon a imudoh dungjui uva isei u ahi na, tua chu na. Imudoh dungjui uva isei u chu, Leng David, lenggam pu khat in bon, jan imu lou chu. A imut sunsun chu hai 60 chu ijat tah hi ong. Imacha hilou chu la hai 60 gup imu jiji na. Jan kham kim chu. Ale sun a chu imu thei lou ding hetsah chu. Achu athutan ding, avaihom ding, um chu la tampi tah, sun imu khalou chu. La jan jong aduh dah a imu khalou chu. Ahi, athi chan a imu khalou chu ta chu. Ahile hibanga boipa bon chun phat akisem thei a, Torah simna dinga phat anei thei ahile, eiho inko khat meimei boipi in phat inei theilou chu ipi jeh ham iti ahile, hichepa hi kicheh tah a mihem in isei nom u chu mihem kichehna nei ngai chu. Inatna pa hi hetchen chet ngai chu. Hichepa chu seidoh ngam ngai chu. Inatna pa chu ipi ham iti ahile, Torah ingaina lou ti ngai hi chu. Kicheh tah a, hichu pom ding ahi. Hichu napom thei phat le bou chun, alou hung um thei pan ding ahi chu. Tah nakilep lele lai sea chu, alou ding pa chu um thei mong mong lou ding ahi chu. Achu Torah kangaina poi, nati ahile chun, Torah nangaina lou ahile chun, alampi ding chu khuh thei chu la. Torah nangaina lou ahile, umdan chun, Chachamim ten eihung seipeh u chu ipi tile, koi tabang Baal Tshuva nei khat chun, Torah direct a sim lou ding ahi ti chu. Ama lung in asim nom khat pa chu, hichepa bou chu sim phot hen ati chu. Athuh lang mo lut nai jing da hen na, ati. Tah le het kit ding chu ipi ham iti ahile, mi khat kigoi ngai hi chu, Torah eihil ding. Ipi jeh a changa, Baal Tshuva ho hi alhangpi a changa lekha kisim nom u chu. Chu phal lou chu. Ipi jeh ham itile, mi khat nakihilsah ngai kum khat beh. Ahetna pa hilou, ahetna pa nahin hop ding hilou. Hichu ahetna pa chu kum khat sunga chu nahin hop jou mong mong lou ding hetsa chu. Na, rap khat hetna pa chu iti kum khat sunga nabon a nalah chai ding theilou chu la. Ahin hil jong hil chai but hih ve ta. Ahile ipi ham nalah ding tile, a style pa nalah ding. Torah sim ding dan lampi chu nakikhutdoh ding ahi e ti chu. Hichepa chu nakikhutdoh thei teng le bou chun, nachanga Torah nasim phal pan hi chu. Huti lou ahile, abul a kona Torah nasim pat ngei ngei, nachanga nasim pat ngei ngei ahile, alampi chileng teitei ding hetsa ahi e, tina hi chu. Chu danger na. Chu ijou a isei masat bang chu, Torah ngainatna pa hi, hichepa hi inatnau hintin, hiche anatna pa chu isei bang uva chu, mi khat kihire ding ham, ahilou ahile, tulai khanga English, Ivrit tampi um ta na. Hiche chu English ho a kichoh a, ihet pau het a kichoh a, hichepa chu sim masat ding na. Gemara khang laiya Rav ho question adoh u chu. Tanaim ho, Amoraim ho. Khang nunung teng le khun, Messiah hung kon ding teng le khun, pen nanop joh am, ahilou a, tua napen hi nakipa joh am, tia question adoh um e ti chu. Ahile, ipi nasei uva Chachamim ten tia ahile, tua kapen joh hi kakipah joh e ti chu. Khonunga kapen sangin, tua kapen joh hi kakipah joh e ti. Ipi jeh nom tia ahile, ajeh chu, khonung teng le chun, Messiah hung kon ding teng le, kahin ngei ngei ahile, kana pendoh ngei ngei ahile, vangam kakalna dinga, koiman eituh tang jou lou ding ahi ti. Akison dan u chu. Ipi jeh a toh sei tiam tia ahile, ajeh chu, Messiah hung kon ding teng le chun, Torah chu thangval ding ahitan, keima kihambol lou a jong na, Torah kahet thei jing ding ahitai ti. Hiche chung chun themkhat kihambol ngei ngei leng, vangam chu direct kajot ding ahi ti chu. Hila tua hila, ipi dinga tulai khanga ipi ham tia ahile, lekha nanei lou chu. Halakha khat na, nang chu, halakha khat, thei khat naga neh got. Ahilou le, an naneh got chu nagilkel a, kel ta chu. Bracha ipi diu, lekha umlou chu, Yalkut Yosef um nailou chu, lekha chu. Rav naga doh ding, akam chang, telephone jong um nailou chu. Nagil la kel mama jing ta, nachate jong gilkel ta na, bracha chu nasei nom mama jing hi. Bracha seilou a, neh chu nakioi kit lou chu. Ahile, a bracha sei ding chu nahet talou chu, ipi dilou ding ta. Rav pa naga doh ngai ta chu. Ahile Rav pa chu Afula a cheng hile. Nagilkel ta chu naga che ding. Nahung kile ding na. Nahung kile ding le bu naneh ta bu chu le. Okay, naji nachaten. Rav pan ipi sei a. Borei mezonot ati e ti. Ahile, me hi, me tam hi, hop nom ta leng, ipi bracha kasei ding ta. Kan doh mang hil chu. Chi tha kit ding na. Asa ta bang chu. Ngena. Ahivang hitabanga hahsatna thoh pau chu, hichepa jeh a bou chu dinmun sangtah nachang thei u hi chu. Hahsatna thoh jeh uva chu. Ahile, hibanga hahsapi chu eihin pei umlou chu la na, hin nom chu la, halakha naboi seh le, nabol ding kon laitah a chu, nahet lou jeh a Rav pa naga holdoh a, naga doh ding pa chu, igel a chun ngam lou chu, tulai khanga chu, Yalkut Yosef nakiphetdoh ahile, eipao jong um ta na, Baruch Hashem. Naphetdoh ahile, halakha nasei jing ta, anom, anom ta chu. Huti jeh a chu asei u chu. Tulai khangin peng ngei ngei leng, Olam Haba a direct kajot ding ahi e ti soh kei chu mo. Huti jeh a kapen nom lou ahi e ti. Tua kapen hi kei le kei kakihambol thei a, yetzer hara toh kakibot thei a. Hiche hara kasuhnem thei pa hi kakipah jo e tiu chu. Hote la chun eihon imu lai kon imu theiu chu ipi ham ti ahile, tulai khanga Rav hon eisit u chu. Kate yo, banga Torah ning jeng jonga YouTube a hung dim tana, lekha jong pao jouse a lhing tana. Hichea hung sim pei nailou chu, ahilou ahile, minute 5 kei pa, minute 10 kei pa, shiur jing jong ngai pei lou na. Jing ho vang chu, upai umlou. Ajeh chu ipi ham tile, Torah ngainatna pa chu, hiche pa chu inat nau na. Tin hiche pa chu suhdam ngai. Hiche suhdamna dinga chu, Rav te koma question thengsel a, lungthengsel a doh ngai chu. Rav, kakikhel nom in, hijongle Torah ngainatna kanei poi, tia hi question gadoh ngam ngai hi chu. Hiche pa chu doctor khat koma iche tabang hi chu. Doctor pa in ei check up ana. Ei ka check up sah lou a chun lou eipeh thei lou chu la. Tabang a chu Rav khat koma kache a. Tabang tabang natna kanei in, ipi lou ding ham tia eima hi kichenna khat nei ngai hi chu. Kilep lele talou ding. Ikilep lele laisea chu, khonung le ikipalna ding hung hi thotho, khonung le van a court a idin phat a chun kilep lele lou, achaina le athudih pa chu hung pot thotho ding hija. Hiche athudih hung pot phat a chun inop ida a kikhel thei talou chu imacha. Eva, tua idam sunga hi athudih pa chu ichepi thei ahile chun kikhel thei nalai hi chu thil jouse. Tzadik, nidang in phamo lheh jongle hen, khonung le phat jeng thei na, bai a bai lam. Hiche pa chu eihil nom u hi chu. Hiche lai a hi. Leng David bon, nam jouse, ahilou le Jerusalem, Israel jouse a lenggam, lengpa hi a bon. Ama in bon, Torah simna dinga phat nei a. Ahile nang iti dinga nanei lou, tia hung doh diu chu. Ai, doh theiu chu ipi ham tile. Leng David, amaho khang lai mi hat theiu chu la. Ti mai theiu chu. Hat theiu va natoh jou jongle na. Jan kho va tou jongle kho asah lou chu. Khazon Ish bang chu ahat na chu jan thum kijom a tou thei chu. Imu lou a, sun le jan imu lou a, jan thum tou thei chu. A student te khat in, Rav, ipi bol leng nang tabang kahi thei dem tia gadong tai chu. Rav pan sum pum khat eipeh in, chi hehkon in ati chu. Hehkon tile, khat pan aheh, heh ma chu hehkon but lou na. A Khazon Ish chu le khut lang khat atai a hehkon jou chu. Aha, dan dan chu. Ipi jeh a jan thum naha jou lou ham, kei tabang nahi thei lou diam tile, ken kakhut lang khat a jong sum pum khat kahehkon jou ahin, nang nahehkon jou poi. Ikibang poi, ati chu. Achu, nei copy hih in ati chu. Hote le Leng David jong chu jan kho a kia tou pa chu i copy lou diu tina hi chu. Hote le ong thol kit dang na pot ta chu na. Ahinla ong thol lou nau chu ipi ham tile. Koima chan nanga kona jan kho a in tou in tia asei kha lou chu. Natong nagim e. Jan khat niseh le pungkah khat khat chu najo chu la. Thi hih ve ta chu Leng David a jan kho a tou a thi lou pi a, athi chu ka a. Kum 70 hing tho chu la. Nang jong niseh in pungkah khat khat hi tou le chun ipi jeh a chu nathi na di umlou, naman na di umlou pi a. Na chu parasha ahung hung dang kisei chu la. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, namasang uva bracha le klala kakoipeh in. Achu bracha nakila uva le, לטוב לך, nangho dinga hoina hi e ti chu la, naphatna diu ti chu, navangphatna diu, nadam theina diu, abona bracha hi chu la. Ahuti le pungkah khat, jan pungkah, jan seh a pungkah khat natou pa chu, nanga dinga namanna khatcha umlou, naphatna ding joh hi, navangphatna ding, nalolhinna ding joh hi chu. Hiche pa chu eiseipeh u chu. Achu Leng David hi jan khat ngai hung touvin ahile, Leng David a kona hi itobang a chu ibol thei uva na, niseh le pungkah khat khat beh Torah sima phat ipeh thei uva na chun Kiddush Hashem lentah ibol diu hi chu. Ipi jeh inem tile Leng David chu, amaho khang lai chu mi tzadik in hi chu, chiloni umlou chu na. Mi tzadik in hi chu. Leng David chu jan khang kim phat le hung thou ji a, la asa ji ati chu na tua chu. La asa na tum ging a mut ji a khat ji in la asa ji ati chu. Hichu chu a inkom in kimvel te chun ahin jah phat leu, katei lengpa bon. Jan a, jan khang kim a thou ta a, la sa ta, aman Torah kisim chai ta na. Tua la sa ta chu eiho jong hi, ithodoh uva Torah isim u ngai tai tai, abon uva hin. Cha chu, chi jal a chu abon uva Israel pumpi hin Torah ana sim jing u ahi chu, Leng David jal a chu. Nasat dan chu. Jan khang kim a tho ji a chu, akimvel ho chun Torah ahin sim u ta chu. Ei, lengpa bon hita um thei le, eiho jong na. Eiho insung khat meimei vah ho chun, isim lou thei lou ahi tia kihambol uva. Jan khang kim a thoudoh ji uva, amaho jong Torah asim jing ji uve ti. Ati khat ahin sim phat le, o, khat ten ajah kit u na. Achu, kijatu, kijatu, kijatu uva, chai chai na, Israel pumpin Torah asim e ti ja khan ma. Abon uva, Torah asim suh jeng u chu. Ahi chu, chu ijo lou diu hi a, ijo thei chan a chu, eiho a kona eikingeh u hi a na. Ijo lou chan chan chu kingeh lou, ijo thei chan chu pungkah khat ho chu kijo mama jing. Hiche pa chu eisei u hi chu. Achu pungkah khat jong ijo lou ahile chun, ikigel ding u chu, Leng David in bon. Jan khovah a, insung hijat buipi, ama chu Israel dinga mipa tabang hita chu. Chula. Nidah jouse jong avet kit nalai chu. Kineosah leng hi chu ahivanga chu, nidah ru, avet mai thei nalai chu. Nao nei ding ho jong na. Avet kit, ta chu, abol ding chu. Leng khat bon chu, bang chu kipe thei le chun, eiho, imacha in khat mei mei mopohna nei ho chun na. Mopohna in khat mei mei ho chu, ibol lou uva ahile chun chu, ikilepna diu dang mong mong chu um talou hi chu. Tua ijiti a ding, eivetpi ding um ta na, rap ho. Bai a bai lam ta chu. Hiche va jong chu Torah simna dinga pungkah khat beh isendoh thei lou uva ahile chun, ijo a isei na masat u, anatna chu ipi ham ti ahile, Torah ngainatna pa chu inei pouve, kanei poi ti pa chu kipom di. Torah kangaina poi ti pa chu kipom phot di. Kisimmona hilou, kineosahna hilou, inatna pa chu kihetchen phot ngai hi chu, jen theina dinga chu. Hiche pa chu isei got u hi chu. Hiche hi, hiche hi damlou kahi ti pa beh hi na, kihetchen phot ngai. Hiche phat le bou chun advice chu hung thei pan hi chu. Hiche pa chu isei got u chu. Next page a Yud Bet a chun ve leu hen. Tuin aban pa lut leu hen. Gemara next topic a. ודוד מהווה ידע, פלגא דליליא אימת. Question doh chu. Leng David chun jan khangkim chu ahetchen mong mong hinam ati chu. Iti ahet thei? Na. Hoiya kona jil a iti ahet thei, ati chu. השתא משה רבנו לא הווה ידע, Moshe Rabbeinu bon helou a. Iti Leng David in ahet thei o? Moshe Rabbeinu ching jo chu la na. Torah jouse by heart chu la bon a. Moshe Rabbeinu bon helou a, iti Leng David in ahet thei, hoiya kona aman ajil doh ong tia adoh ta chu. Ale Moshe Rabbeinu in ahepoi ti chu hoiya ijil diu? דכתיב, Shemot a kiseina, Yud Alef na chu, Moshe Rabbeinu Am Yisrael te koma asei a, כה אמר השם, כחצות הלילה, tin asei ti chu. כחצות הלילה, jan khangkim don, ati chu, don. Jan khangkim chet le ti lou na. Jan khangkim don le Hashem in nahung puidoh ding u ahi, tia hi Israel te koma thu asei ti chu. Gemara in question doh a, מאי כחצות, ipi kisei nong כחצות, jan khangkim don, ipi kisei nong adon chu? Ipi dinga adon ati o? Na. אילימא, answer. אילימא דאמר ליה קודשא הקדוש ברוך הוא כחצות. Pathen sei tatoh a chu, Pathen sei dungjui a chu asei ahi iti ding ahile na. Pathen in jong nan chu, Moshe che inlang Israel te koma gaseipeh inlang, jan khangkim don teng le kahung puidoh ding ahi tin gaseipeh in ati chu. Hitia chu Pathen Moshe Rabbeinu koma asei ahi ding ahile chun, ומי איכא ספיקא קאי שמיא, ale Pathen jong chun jan khangkim don chu ahet lou na ti chu. Question um ta chu. אלא דאמר ליה, hitia seinom na joh ahi ti. למחר בחצות כי השתא, tua tabang, jan khangkim, tua jan khangkim tabang ahi, jing nilhah jan khangkim chet le kahung puidoh ding ahi tin gaseipeh in, tia hi Pathen asei ahi e ti chu. Pathen kicheh tah in ahe e ti na. Jan khangkim chu. ואתא איהו ואמר, hinla ama ahungin, Am Yisrael te koma ahungin, ipi hung sei ham tia ahile, כחצות, tin ahung sei e ti chu. Jan khangkim don teng le tin ahung sei e ti. אלמא מספקא ליה, hilai kona ijil doh chu ipi ham tia ahile, Moshe Rabbeinu chun jan khangkim chet ahepoi ti chu apot tai ti chu. Ahi chu Pathen in jan khangkim chet le kahung puidoh ding ahi tia asei chu la. Ale iti dan a Moshe Rabbeinu chun gache a jan khangkim don le Pathen hung pui diu ahi tia hi apao agakhel ham atia ahile chun, a answer chu Moshe Rabbeinu in jan khangkim chet chu ahepoi tina ahi ti chu. Tuta dia Gemara a imu chu na. Ahuti ahi ahile, Moshe Rabbeinu in jan khangkim chet chu ahet lou ahile chun, ודוד הוה ידע, ale Leng David hoiya kona kihet ti, jan khangkim chet. Chu answer hung pe chu ipi ham tile, דוד סימנא הוה ליה, Leng David in siman akinei, sign akinei ti chu. Ipi ham a sign chu tia ahile, דאמר רב חנא בר ביזנא, Amar Rabbi Shimon Chasida. Na. Rabbi Shimon Chasida mina hi Rav Chana bar Bizna hin asei chu. Ipi ham a siman, Leng David a siman chu ipi ham tia ahile, כינור היה תלוי למעלה ממיטתו של דוד. כינור ti chu violin na. Hi alukhap chunga hin akoi in akhai in ati chu. וכיוון שהגיע חצות לילה, באה רוח צפונית ונושבת בו ומנגן מעליו. Jan khangkim ahung hi chet teng le chun, chunglam hui hi ahung nungin, a violin chu ahin tum ging ji e ti. Violin chu ama changa ging ji chu. Chi ta ging ji e ti. Ben Ish Chai. Ama changa music abol ji e ti chu, violin chu. Eiho, ken kana gel dan a chabula chu, hui ahung nung a le chun, thil khat ging tua, ipi kiti a, cymbal kiti a, aging ting, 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 tia ging kho na. Chu tabang a khu violin jong chu, cheng, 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 asa ing ke sa le. A Ben Ish Chai seina chu, hui hung nung phat a chun, music ngai ta hung ging ji. Violin a kon a chu. Phat a chun jan khangkim a. Hichepa chu, Leng David in bou, hiche tabang van a kon a bracha akisan ahi e ti chu. Violin hita ama music bol thei khat chu, van a kon a kisan ahi e ti chu. Hiche teng le chun, ale, tabang chun nanei ahile chun, ei jong kihile, kithoudoh nom ing lou di. Na, miracle chu la ti chu. Kithoudoh ing mai thei chu, kate ei, ta kithoudoh ing mai thei chu. Hiche ajah phat le chun, ipi ti ham tile, מיד היה עומד ועוסק בתורה עד עמוד השחר. Jingkah atla Torah chun athoudoh in Torah le kidi jing tai chu, jingkah khovah tokah chun chun. וכיוון שעלה עמוד השחר, jingkah kho hung vah a chun, ipi ti tam tia ahile, נכנסו חכמי ישראל אצלו. חכמי ישראל ho ahung uvin, ahung lut uvin, a insunga chun. אומרים לו, אדוננו המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה. אמר להם, ילכו ויתפרנסו זה מזה. O kapu pau, lengpa, na mite Israel te in parnasa, neh le chah apoimo tauve, tia nagasei uvin ahile, Leng David in, che uvin lang, khat le khat kithoto uvin lang, kivahto uvin ati ahi chu. Ben Ish Chai dungjui a chu, עמוד השחר chu, amat ama hi chu. Net Sinai lou chu. עמוד השחר chu tefillin vei theina phat khu chu. Tefillin na vei thei phat pa khu na. Hichea kona tefillin vei thei ta ti pa khu. Hichepa khu עלות השחר tina chu. עלות השחר calendar a kijih pa khu. Tefillin vei theina phat pa khu. Hiche toh khun nets khu kikah thou nalai chu na. Minute 100, minute 20 lang hilou, 30 ha. Phalvah tina chu. Phalvah a khu, חכמי ישראל ho kache jiuva, Israel a miching thim ho na, kache jiuva, lengpa koma chu, kithopina thum a che jiu ahi ati. Ale Ben Ish Chai in, aram a, aram mat ha, question ahin pohdoh a, i ati ahile chun, khovah jingkah nisa soh ve chu ngahdoh uvin lang na. Abana kathum tauva, ipi dinga tua, phalvah a chu nagache mong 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 ta doh chu. Ipi nakinoh na ham tia dong e, kadong tauve ti chu. Ale ipi ti ham tia ahile, Leng David ama hin habit khat anei ti chu. Taona aman masanga hin, tzedakah apeh teitei ji ahi ati. Hichu ahet u ahi ti chu. Utia taona man kah a chu gache jiu ahi ti chu. Nets a Shacharit man kah a chu gache jiu ahi ati chu. Achu, ipi asei ham tia ahile, next page a chun phet leu chun, אמרו לו, אמרו לו, na, mu va, אין הקומץ משביע את הארי, ואין הבור מתמלא מחולייתו. Kometz, khutsip khat ahin, sakei bah khat chu, bahkai khat chu ava jou pon, na. Tabang chun, lei kilaisa, aleina lahdoh khat chu, ko kilaisa na. Aleina lahdoh sa khat chu, alei chu levu kit le chun dim thei talou ahi e ti chu. Chim, thutehkah ahi chu. אמר להם, ipi asei ham tia ahile, לכו ופשטו ידיכם בגידות, che uvin lang gal gabol tauvin tin asol ji tai ti chu. Ipi ham eihil nom u. Anoi langa chun, Etz Yosef, hichu ve leu chun, anoi langa chun, ahi chu thunal tah khat na. אין הבור מתמלא מחולייתו kiti pa chu na. Leiset a kutong kilaidoh sa khat chu, lehu kit hile chun, dim thei talou ahi e ti chu. Ipi ti hung hilchen am? העוקר חוליה מבור קרבייה וחוזר ומשליכה לתוכה אינו מתמלא בכך. Ijat sei bang uva chu na. Leiko kilaisa khat chu, leina la kiladoh sa khat chu, aleipa chu mangcha in vu kit le chun, dim thei talou ahi, tia kiseipa chu, ipi hung seinom na ham tia ahile, ורצונו לומר, ריש למד chu, רצונו לומר. אם הבור קרבייה כבר. Alei kutongpa chu ana kilaisa hihen lang hitale, ati chu. Na, ti chu alei kilaidoh, ako kilaipa chu, kutong un umsa na. Kutong umsa. Avuna ding um talou chu lei. Avuna ding leipa chu mang ta chu. Lei deina chu naladoh ham kahepoi na. Akutongpa chu um ta chu. Ana umsa khat chu. ואחר כך נוטל עוד חוליה מתוכה וחוזר ומשליכה לתוכה, אין הבור מתמלא ti. Tuin kutong khat lai thah kit in lang, na. Khat lang pa chu na vuh dim tai ta te. Na vuh dim vang a chu lang khat lang kutong pa chu ong thol tho tho kit e chu, vang tho tho kit e. Ani a dim thei lou chu. Ai chu khat vuhna dinga khat na lai hi jeh a chu. Khat hom tho tho ke ti. Hilai kona chu ipi hil nom am tia ahile. כדאי לנו למלא חסרון אחד, ati chu. Ai chu, khat i dip pau chu, cha chu kichai ta chu i lei u chu. Khat pa huna ding um ding talou chu. Ipi ham eihung hil nom u. אף כאן, hitabang chet a chu, אם אין לעניים שבנו, eiho lah a mi vaichate hi, ti chu. Na, eiho sunga mi vaichate hi, אם אין לעניים שבנו מזונות ממקום אחר, mi vaichate chun, nehna ding, ahilou sum hung lutna, side dang anei lou uva ahile, income dang anei lou uva ahile na. אין אנו יכולים לפרנסם משלנו. Eihon ijat in kithopi gu jong leu hen lhing jou lou diu ahi e ti chu. Hiche pa chu thugil tah ahil nom u chu. Mi khenkhat agel dan a chu Torah sim in katin hileng, community in ei support na tia kigel jing um hi chu na, natoh a, jong natohsah lou, meithai na kahepoi. Hichu ithei lou ahi e ti, tina hi chu. Nangin, ahilou, naji in income beh anei lou ahile chun, na minus beh chu, hiche income a chu, na minus beh chu, a recoup jou ding ahilou ahile chun, midang in ijat in kithopi jongle, na din jou dih dih lou ding ahi e tina hi chu. Mi chunga kimoh depend lou ding a. Eima dinna thei ding kham basis beh chu nei ngai tina hi chu. Hiche pa chu na nei thei phat le bou chun, midang in ahung kithopi le, hiche jal a bou chu na din jou ding tina hi chu. Hiche pa chu ihung seipeh nom u hi chu. Tuin, alangkhat langa Anaf Yosef langa chu le thi leu hen, jih lamkai pa chu Anaf Yosef. כיוון שעלה עמוד השחר נכנסו חכמי ישראל אצלו, אמרו לו, אדוננו המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה וכולי, אמר להם, לכו פשטו ידיכם בגידות. Ati chu na le. Amud HaShachar hung hi a chun, Chachmei Israel te gache uvin, sum gathum tauve ti chu, tzedakah gathum tauvin ahile chun, naho kivah uvin ti phat a chu, ipi ipi hung seipeh u ta chu na. Ipi thu ana um ti pa chu, eiseipeh got u chu chilai ahi. Na ve leu hen. ויש להבין מה ביקשו מדוד בזה באמרם ישראל צריכים פרנסה. Ipi jeh a chu Israel ten parnasa apoimo uve ti chu agathum u ngai ham tia, ipi ham, hetchen angai, ipi parnasa sei u ham. Leng khat ahi jeh a chu ama koma chu deidei gathum jing thei ham le. Aphat mo ahile chun galbol a dinga permission agalah nau ham, ahilou le Leng David koma sum thum mo mo a che u ham, ipi ham, ipi pen chu ham atup u chu ti chu. Ahung hil nom chu, ahung sei nom chu. Abana, אבל כבר מבואר במדרש, Midrash a kisei na. וכי יש לעניי בישראל אלף אלפים דינרי זהב. Mi vaicha hon ati chu, mi vaicha hon sal a dangka eipeh uve ti chu. Ale, question hung doh, ale, mi vaicha ho chun sal a dangka hoiya kilou, tia hung doh ta chu. Answer chu ipi ham tia ahile, אלא כשהרג לגוליית. Goliath atha a chu, Leng David in. Goliath atha ni a chu, ahin poh ta chu amin na. Leng David chu, o ta, ahin khat ta chu. השליכו עליו בנות ישראל כסף וזהב. Ahung phei a chu, Israel chanute chun, lengpa jan a chu sana dangka hi, achaojang ho, bilba ho chu, ahin sep uve ti chu. An se, alom lom an se jing oi ta chu. Pahcha banga khu an se jing oi ta chu. והוא הפרישן לבניין בית המקדש. Aman chu ahol tup in, a in a leng in a chun akoi in, ipi dinga koi ham ti ahile, בית המקדש sahna dinga ahol tup e ti chu chu. וכשהיה רעב בארץ. Chu chomkhat jou a hi Israel gam a kel hung lha ta na. לא פתח אוצרות לכלכל עניים. Hiche a sana tangka koi ho chu apedoh nom tapoi chu. Chi choi uvin lang, juh thei tina, juh uvin tina asei tapoi chu. ולכן קצף עליו השם ואמר טובה צדקה מבניין בית המקדש. Beit Hamikdash nei sahpeh sanga chu Pathen lunghang chu. Akot akha jeh a chu. Anei le gou kot akha jeh a chu Pathen lunghang a. Beit Hamikdash nabol sanga chu tzedakah napeh ding joh chu kadei joh ahi ti chu Pathen. ולכך אתה לא תבנה, huti jeh a chu nangin Beit Hamikdash nasah thei lou ding ahi tia Pathen lunghang e. Hijeh a chu Beit Hamikdash leng David nasah thei lou na ti jeh ahi e ti chu. Hiche laiya kel hung lhah pet a, kel hung lhah pet a, min sana dangka ana peh ho chu, hiche pa hi juh u hiti uvin na. Kivah hi, kivah hiti uve, ti tah sang si a chun, Beit Hamikdash a ding kakhol tup ahi, tia ana kisip tup jeh a chu Pathen lunghang a, mi poimo pet a napeh lou a, nangin ti dinga nabol got na, tia lunghang a, tia hile, nangin Beit Hamikdash nasah thei lou ding ahi e, tia. Ana thutan khum ahi e, ti chu. Na, abana, ונראה כי חכמי ישראל הם שביקשו שייתן לעניים מהכסף והזהב ההוא. חכמי ישראל te hung uva, hilai na sum koi ho, na sana dangka koi ho chu, hiche ho chu ijuh uva pha hilou ham, tia hi ahung sei u ahi e ti chu. Na, ולכך אמרו לו, עמך ישראל צריכים פרנסה. Ati na mipi te, עם ישראל te in, neh le chah apoimo tauvin, huti jeh chun, ופתח אוצריך ותן. Na kot chu hong in lang petan ati e ti chu. והוא מאן לתת צבא וציווה להילחם. Ama in peh ding sanga chun, che uvin lang gal joh gabol uvin tin asol jo tai ti chu. ובזה נבין, hiche a kona ijil doh ding u chu ipi ham tia ahile, מה שאמר הקדוש ברוך הוא לדוד. Leng David in Pathen koma ipi, Pathen in Leng David koma ipi asei ham tia ahile, דמים הרבה שפכת, אתה לא תבנה הבית הזה ti. Nangin thisan tamtah nasoh e ti chu. Tolthat nahi ti na. Huti jeh a chu, nakhut a thisan dim ahi jeh a chu, ka in theng nasah lou ding ahi e, ti chu. Na, ipi asei na, thisan tamtah nei ti piang. ויש להבין מה עניין זה לבניין הבית. Hiche pa chu ipi ding ahung sei ngai, thisan tamtah nakhut a um e, na. Huti jeh a, bait nasah lou ding e ti, ipi kisamkaina um ham ati chu. אבל לפי הנ"ל, chunga kona imu uva kona ijil doh thei u chu ipi ham tia ahile, שהרבה מלחמות רשות שנעשה בשביל פרנסת עניים. Mohseh a, gal aga mo bol bol jing u na. מה שהיה דוד יכול לתקן בפתחו אוצרות המוכנים לבית השם. Abol thei chu gal aga mo dou dou jing sanga chu, anei agou pa chu, hongdoh hen lang, mi vaicha chu kithopina nei jo hen lang hile chun, gal tamtah save thei ahi e ti chu. Na. ובזה מבואר פירוש הפסוק דמים הרבה שפכת. Hiche a kona ijil doh u chu, thisan tampi nasoh e ti pa chu, ipi ham tia ahile, כי לחמת מלחמות הרשות ללא צורך. Ti chu. Nangin apoimo lou a gal namo bol bol jing ati na. כי היה לך לפרנסם מן האוצרות ואתה קמצת בשלך בצדקה, ועניים היו עטופים ברעב עד עבור ימי המלחמה. Gal naga bol a chu, mi naga tha pa chunga chu Pathen lunghang hilou chu. Hiche pa chunga chu asei poi ti chu. Hichu gal nabol phat chu mi natha ding hetsa chu, mi natha lou le ti gal nabol ding na. Hiche pa chu kisei hi poi chu, Pathen thisan tampi nasoh e ti pa chu. Hilai a gal naga bol a mi naga tha pa chu kiseina hi poi ti chu. Ahile ipi thisan asei ham tia ahile, nasum nakikol tup tah jeh a chu gal kichai kah a, ahilou le, hilai a sana dangka nahin chom tup kah uva, tulai tah kel ha chu la. Ahile hapta ijat lut di, lha ijat lut di. Hiche kikah a chu namite gilkel tah a naum u ta chu. Na, hiche gilkel a nakoi pa chu, amaho chu natha tabang ahi e ti chu. Namite chu natha tabang ahi e ti chu. Huti jeh a chu thisan tampi nasuh e kati chu, na mipite kaseina ahi ti chu. Gilkel dangchah nakoi pa chu kiseina ahi ti chu. Na, בין כך סבלו דוחק ולחץ. Kikhit tah a, hahsa tah a nahinsah ati na. Huti jeh a chu, ולכך אתה לא תבנה הבית ati chu. Ai, ka in theng nasah theng mong lou ding ahi e ti. כי נבחר להשם צדקה מבניין בית המקדש ati na. Pathen a dinga loupi jo chu ipi ham itile tzedakah ahi jo e. Beit Hamikdash nasah sanga chu tzedakah jo chu poimo jo ahi ti chu. Huti jeh a chu Leng David chun tzedakah pa pe ding pa chu ana tuh tang kha jeh a chu Beit Hamikdash asah thei lou ahi e ti chu. Chula. Chula, leng kiti chu galsat lou um lou chula. Ni, chi pa chu tolthat a kila chu. Thisan so a kila chu. Second tina chon si tabang ta. Ni, second tina tolthat a kila ta chu. E chule Bathsheba hi ana. Chi pa chule chun chu, chi jeh a chu, hiche pa chu Gemara dungjui a chu, achonse a kisim lou chu. Hiche le Pathen toh, ana ki challenge ana kibol to hon na hi bol chu. Kisamkai lou pi Beit Hamikdash toh. Pathen koma nei patep in atia, Pathen in. Pathen, iti dan a, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Yaakov Pathen kitia, i atia le, David Pathen kiti thei lou ham atia. Pathen in, amaho ka patep a, amaho bol uva ding jou ahi ati chu. A chu Pathen, Leng David in jong, ale kei jong nei patep tang o ati ta chu, athum chu. Apatep in ahile, ading jou tapoi kiti na. Ahivang atahbeh a chu ding jou ding ahi e ti chu. Ale ipi dinga ading jou lou ahi kiti ham tia ahile, ajeh chu, ajo khat le Pathen challenge bol a Pathen joupa kahi ding chu kanop lou jeh a ka fail ahi e ti. Hita chu sei chu la, Gemara in sim mai ti chu. Jo khat le Pathen toh ki challenge a Pathen joupa kahi ding pa chu kanom pon, Rav pa khat na. Toh kinel a Rav pa sanga ching jo pa chu kahi nom poi ti chu. Chazak ubaruch.